tapu kua whaki, kai a tāgati au ke o hoko atu ki e whausinga o e ako ki tau ngai himi whakatonga. E nau lawe mai whaki ko si ki he mahuinga o himi e tolu ko ni a himi te au taha ni ma sisu ko tātaa, te au taha no pia ka ne lahi hake, ka te whaki whangi au taha walu e sisu ko tātaa. Ko ngā himi katoa ko ni whaki ne to o ia pia mi e whau mau a tangata ko Nikolasi Sinisentofi, pe whaki o no ririu e sena wai sere me re whasia mane ki he rea whapulitania. Pia tukua whaholo mai ai hono toki hanga he kau mai whamisnare Sasi West Methodisi he nau tuutama ki tonga o ririu a himini ka rea whatonga. Pa toki hanga ai e sena wai sere o ririu ki he rea whatonga ai au taunga we aki e to hime o wisiri ngā. Ko e himi e tolu ko e ni himi te au taha ni ma, te au taha no, whange au taha walu. O ku whilawe i pehea pia mo e mahu inga o e taa o Sisu Kraisi. Kai pehe whoki pia mo e mahu inga o e ne pekia i e kolosi. O hoko ai ho tau whakamoui. Pia hoko ai mo whai ho tau whatonuhia. Kai pehe whoki ki ho tau whatupu hoi fua mo whalerei ki o tua. Pea ko tau sito e toan whaki bea me pekia, ne lavlerei e hau nea whi. Ki tau wawhe wanoa. Pea ko e taha e mea mahuinga ki tau whatonga i e pekia. O ku lava ke whawhoke e tau manatu ki he uho o e kosperi. Aia o kui a vesi manakoa pe taha ko e uho i a kosperi i e tohi a Sione. Sione vai tolu vestaha no e a pehen wharea. Henai pehe, henai ofa pehe ai o tua ki mamani. Ko e na ne fuaki ono alot of pe taha ne fuatupu. Ko e ako toa pe o tuipi tai ka te ia. Ke oua na auha, kai mau e mui tangata. Peu ta whatonga i heni o kulawe kau te losia ko e uho e ne kosperi. I makatunga ko e ni, o ku tau o mai ko toa e whakawa mutua pe mono ngāhi talateu, ngāhi palofisai me whakawa mutua. Ka pēwhok mo ngā ue kau apostolo i whakawho ou. O nā o mai ko toa pe o mate ko toa ke te i ngā ue ni whai e kalaisi. Makatunga pe i e ne ofa ke maman koe ni. Pea hiri o ai e ne tauhi makehe ke te ngau tolu o ku tui piki tai ke te ia. Aia, koe ai mahi no i e tau lawe koe ni i e pekia a kalaisi. Te tau pehe ne malawa i e kolosi ho tau salvation. Pe koe tau whamoui. Te tau toi pehe ne toi malawa pe i e kolosi ho tau whakatonhia. Pe koe justification. Te tau toi pehe ne toi malawa pe makatuunga i he kolosi. A tau redemption. Ko tau tutongi huhui. Kai pehe whoki i he kolosi ne lava ai ke propitiate ki tau tolu pe whatonga ke whakatupu hoi fua ki tau tolu. Ke o tua whukawanga halaka ko ki tau tolu. Kai matuunga i he pekia asu. Pa mono tātaa. Ne hoko a ia ko matuunga ke whakatupu hoi fua ai koe pe muau koe hala. Ke o tua. I kai ke ngatai i he kolosi.
ne lava ho ta whalere. Peko ta reconciliation. Aia, i he tau whatonga elewa ta koe mahuinga mo e uho o e kolosi makatunga pe he ofa iki. Ke ne whoaki e ne maui ko unga ko ngai te to i whakakaukau koe na ulawe at ki ai. Ke lava ho tau salvation, ke lava ho tau justification, ke lava ho tau redemption, ke pehe ho tau propitiation, kai ke ngatai, ke lava ho tau reconciliation pe mo yotua. Whakarerei pe mo yotua. Peha, i he hemi whangau tā walu, vesi urangi pe mo vesi ko hono wā. O kui ai a ngahi whamatala mawinga ai. O whelawe i pe mo ngai te tui whakaukau koe ni, na ulawe atu ki ai. Whatata o tautar whito ke whakaukau e whakatonuhia. For justification. Aia pakauhinga whakatonuhia, o koko ia ki hataha hia mamatea. Ki hataha whai hia matea. Ia whamawanga. Ka kotutu ni e whakamau ke hāwia e kai ke halaia. Pea kumau e himini e whakakau koe ni tō pēr me he whakawa fōu. Tangata hia matea ka ihe kolosi ne lavai hono whakatau ko riti mia ke tawataina me ne hia ko ia justify ia kai pēr whoki ki hone whalere ia pēr mo yotua. I whangea ka walu o kulawe mai ai ai vesu la kia pehe e sisu ko tata ho mate mai ang hala o kiki taki peke whai ai whirangalo he tamai. He me aia te kofuaki ka whakamau a mamani. He toki kofu ko maa o pule ai ai ang hala. Ka pai whakawhok tau tolonga te whtoi whakaukau na ulawe ki ai malawa kotoa i he kolosi ai whakatonhia, ai whakamoui, ai huhui, ai whakatupu hoi fua ki hotua, ka pēr whakamotau whariri. Ngai whakakaukau kotoa koe ni ulawe ki ai himi whangea tāwaru. Hono vesi uraki. Ka pēr whaki ki hono vesi, hono ua, ka hoko mai ai ahorai. Ko hahia e talatalaki. Te unonga pēo i kai mā, he kofu i o tata. He koe lami ai o tua ko ne to'o pē ai mo ua, ko ne āsi ngai, ai hia, ko ne hanga o pekia. Kono riri ui ai sene waisere, mi rea whaka sia mane, pe hanga rewa e toko tā muritona riri umai e ke rea whatonga. Ko te whtoi whakaukau ko toa o whakaukau o salvation, whakaukau o justification, mo redemption, ga pēr whoki ka reconciliation, mo propitiation, senta ko toa e ke centrality, ai ofa e o toa, e whai ko toa e kolosi. Patana nei ke lawe pē, tā koe uho o kosperi hia. Fui ves pe taha koe ni. Sori vai tolvis taha no. E nai awha pe a tuak mamani ko ia na ne fuake no ala tof pe taha. Ne whakatupu ko i uhi, ko ia ko toa pe, e tui pikitai ka te ia. Ke oua, na auha, kai mau ai mo i tangata. E tau, lau koe ni ai fui vese ua koe ni himi whangea tā walu vesi uraki mo ua. Oku e naka te tau tolu ne to'o pēea me whakaukau a paula i aloma vai walu vesi tau taha e tolu wha. A, ka pau o kau ai o tua. Koe o tua a whoko e wha maahuia. Maa tau tolu,
Koe kawang halak tau tolu. Kau hia mate ak tau tolu. Pea ko hai tu e ta ofi mai. Pea ko hai a tene tala ki tau tolu. Seuke. Ka pauna i kai mamai e ne fioge no alo mo ni. Ka katukuanga ia ke pekia ko e hui ko ki tau tolu furipe. Fa mo ni ai, I love you, sone, mai tolu vesta no. Ma a mamani kotoa pe uhi ngai fuaki no alo tu peta. Ko ia, the essence of his love, ko ofa. Ko haia tene talaki a kakaya e o tua ko fili. Ko kakaya e o tua ko fili, ki nau tolu o tuipi ki tai ki a sisu ka isi mo ine pekia. Te o mai pe e sone mai tolu vesta no. Ka koe ko toa pe o tuipi ki tai ki a te ia. Makatunga e tuipi ki tai ki he uho o ene o whawaki i ene ngā ue i e kolosi. He kai tēnā wauha, o mai le whelai whakaosia, i sone mai tolu vesta no. Ai whakamono i a, koe mo i tāngata. Hewhtai ke iki. Koe kakai whiri ia, kakai ko nau tuipi ki tai ki a sisu mo ne peki a. Ai o tua ko ha, ai a koe ne whakaton ia ki tau tolu. Ko hai, ai whakahala ia, pa ko hai a tene toi tala ki. Ka pāko whakaton ia ki tau tolu e o tua. A ka haisi ko ha, ai a nane peki a maa tau tolu. Kai pehe e te hanga i sisu a tala ki kovi ki tau tolu. Ka pāko tau tuipi ki tai ki a te ia. Pa koe uhinga whuke ne peki a. Maa mani. Kai tau te whito ka te kinau tolu. O ku tuipi ki tai ki ene ngā ue maa ngonga i e kolosi. Kai umaa e ne toitu. Ai a whoki. O ku ne huwhe kina ki tau tolu. Hanga e loma vai walu ves tolta hake tolu wha. O pek apu ai ves pulaki, mo vesi ko no wafang e au tā walu. Pa pēko toa pē, ke whahimi e tolu koe na waweke. Ka pate ka whakalawe angai whahimi koe ni. Ko hoko pēa o whelāwe. Sisu ko tata. Pēa ka ne lahi hake. Eiki, sisu ko tata. Tala noa pēa ke mawinga e tata. I e kolosi. O ku pehe whaki e he himi koe ni. Ka hoko mai ai aho whakamāu. Pe aho lahi. Koe lawe e himi whange o tā walu. I long hataha koe ne tui piki tai te sisu kalaisi. Mo e ne pekia. Tene nonga pe i he ao e whakamāu. Anga māu ni o ni aotua. E ko sisu, hono tau kapo. O kone whai hono huwhi kina ki tau tolu. Ai au tau whatongahere waheni i he Court of Law o kua tō taha ki ni hanga o loia i koe. Peko sisu e ni au le tau kapo i koe. Ki he whamau. Ko te osi whaaha i pe whakikita mo i whamau. Ai au tau sela wata tola ki e tambi au tau kapo i tau tole sisu. Ko haia tene toi tala ki i tau kovi. He koia nā ni whekau mai a sisu ke pekia mai anghala. Ko uhinga ia ai hoko maa sisu. Whawhaku pēta mana tuki sone vai tau vista no. He nai ofa pēa e tuaki mamani. Ne whaki ano arato pēta. Ke pekia. Pa koe koto pētu pikitai. Kia te ia. Ke mau ai mo i tangata. Io, o ta whatonga lewa i he lawe koe ni, o mai lewa ia he ngawhoi vesi koe ni, he ka hoko mai ai aharai, ai whamau. Whaita walu vesu laki, ko hae e tala aki. Te nonga pe, o i kai maa, he koe uhi ngai, ko kofu aki, ai tātaa. Ai ako sio mai koe e whamau rahi, koe loe hako sisu, ko hae tene toi whai ai tala aki. Peko ni sio mai a o kui kai ko au o ku hātu. O kui kai ko au o ku hātu. Koe ang hala au. Ka koe ku ang hala ko ufi ko toa akia. A tata koe ku hātu o ku teunga aki a sisu. Peko hinga ia
a lave koe nei himi. He ka hoko mai e aolai. Ko hai a tene toi taratara ki ia. Pea, e makatuunga koe au mahino rewa e kuongo i pe he kai te maa. Ne maa e rak maa tua koe ngā koe na lere tai kofutaka iolo. Na tere fua. He ko symbolizes he nakedness a sinfulness. Ka ko taimo ka tau we ai i hau onga moi lotolotonga e o tua. E sio pe a whamahua e o tua. To i kai koe futangata palaku ko au. Ka o kusio mai ko no alo we atu ia te au. Behold, shall I stand in thy great day. For who art to my charge shall lay? Who's gonna try kene hanga o talatalaki iau? Fully absolved through this I am from sin and fear, from guilt and shame. Koe ke te ai hawhaahi e kene talatalaki iau. E koe ngā koe tātā e ki ko kofu aki. Ngā wek whoki i hongo ves ko e ni, koe hinga hongo ves ko ni, whangai o tā walu vesu laki me vesua. Ai whakatātā e mahu inga o e teu pe kofu o te tui kia kātohanga pe a mahu inga. O pehe e himini ko hoto teunga kofu kātohanga ke ao e otua, koe maonioni ai kai lava e taha. Ne ongo pia ko hai ke mao e kofu ia. Pea pehe lewa e himini koe kofu fe unga pe ke tui e kakai anga hala ke aho lahi o eiki. Koe tātaa pe o kalaisi. Kai pehe whoki pe moe ne anga tonu. Ko pāo ke alfa tahe pe ai tātaa Jesus blood pe moe ne anga tonu pe moe ne righteousness. Koe o mahanga ia, e kalava kena separate ki nau. Koe taimpea ko ke tui mo ke hau o tāria kalaisi. O fōu i hene whakamaoni o ni talang whakakato ki hene whekau. O guarantee lewa ai te unga koe ni. Jesus blood kono tādaa pe moene righteousness. Pea toi popo whoki pea mehe toi tapu ai whakatātā mo i whakaukau koe ni, whikauaki, pea mo i whakaukau koe ni, o tātaa, pea mo i righteousness, mo i hanga tono eiki. Te matuaki fia i a Sihova. E tome e hoku lau maarie, i hoku otua. He kone whakakofu au aki ai u kofu o i whakamo ui. Kone ai kia te awa e kofu totolofa o e whakatonu hia. Hange ha eiki taane. O kone ai ha klauni whataula eiki. Pia hange ha tahine poloi. O kone te waki ene ngahi siweri. Ai sea vai na taha visonfu. Hange ha tahine poloi. Kua tahine te eki ke alafia he kovi. Te eki ke ilo kovi. I sio mai koe ai saki ka repeka. Lahe whoke ka whanonga repeka monoi. Ka whanonga ka ngāwhiwhine. Ne whakahai rewa e hawa repeka to'o o tui hono veili ke mahino ku tahine. O poloi koe mo au ke tāne lahi pa moiki. Tako te unga mo veili te tatui. Ko tāta ape mo anga tono eiki. Mati wa wa vesua ke pe vestata ke tatolu. Lave be ke mawinga o whakakau o lave. Ko tatawa preanga he vani pe moha tangata ko tu ai ana ne fai taane hono alo. Pe mea mai a tui ke wakai a kakai na ke nanga nane ilo ai ha tangata ko i kai tene tui ha kofuta ane
Whatonga ka koftaan ki langi. Ko Jesus' blood and his righteousness. Pane whalawhala ki hai siana, ai whewheho humai ki heni. Tai teke ai hao koftaan. Pea ne mo ulongoa pe whikau e tui ki kau se vaniti. Ha I hono vai, mono ni ma, o li ia ke uri o tua a. O ki kai ke whai harere no aia ki he vani. O ki kai ke whai hatui kofu no aia ki he vani. Ko ke nau tolu pe, o ku nau teunga ke tātaa o anga tonu e iki. Ko ki nau tolu pe ia, te nau kau i e kātuanga. Ko e kofu pe teunga tātau e kakaianga hala ke awha mau. Ko ko e moau. Ko e tātaa, mo e mā oni pe, mo e anga tonu. A sisu. Ko whatongia koe ni o tātaa a sisu, o kune ofi e tā wanga hala. Ia ko lawe pe foki a vesta ni ma, ai vest ni ma, e himi te au tā ni ma. Himi te au tā ni ma, himi te au tā ano, o himi whange au tā walu, o kuna mahanga ko toa, I ka veinga koe ni, o tui kofu a ki tātaa mo anga tone iki. Tamai he vesi ni ma, himi te au tā ni ma. Ko tātaa tapu I nofu anga o wha, aonga ma wai pe ki kakai anga hala. Ma winga I ho tare sisu. Ves ko no te pehe mai, pea na I ringi ia, I he kuang hala, ko I winga ia I pekia. Pea ko I hao anga ki maa mani ko toa pe. Ka pau pe, te ki tui. Piki tai, mo tare e iki, ma winga maari e ka te koe, haene pekia. Pea whawhetai, tā ko pau o kune huwhe ki nāu. O kou tui peki ai, hoku hui kua whai. Whawhetai, I kai ka ngata pe hene peki ai. I kolosi, tau sia ki he relevancy o kolosi. Symbolizes e kolosi ngai mea. A salvation, justification, redemption, propitiation, reconciliation. Kau te tala mai heni, oku ne huwhe kina ki tau tolu. For the holy and meek, unspotted lamb, who from the Father's bosom came, who died for me, even me, to atone, redeem, clear, give me salvation of my sin. Now for my Lord and God I own. Ko hoko ai, ko whanau ai otua. Lord, I believe thy precious blood, which at the mercy seat of God, forever doth for sinners plead. For me, even my soul was shed. Pea tutana pito ki tau whatongai, I ngai vesi koe ni o himini, o hātu nau lavet kemo nau tuk lawa tu, a vesi nima te ata nima, a vesi tolu, whangau ta walu, mo I vesi ono te ata nima, o ku hanga he ngahi vesi koe ni, o mai ka te atola whataata kehe o ngā au ko whai e o tua ia sisu. Pea ko rea whatoka te rine ke whakakau koe ni o ngā au e makehe. Ne whai e sisu pea ke lawai ke o mai ka te ki tau tolu a pass key ki heaveni, toke password ki heaveni ke huaki koe blood of Jesus mon righteousness. O lava ke hoi fua mai o tua te tato. Koe hui ngā ia I he kolosi ne lavai ho tau whakatupu hoi fua. Whui rea na lavat kia whakatuka te rine. Oku nau ngāu e whakataha kutoa. Whui rea koe propitiation. Whakatonu hia. Whakatupu hoi fua e kumaui. Kone hunga e whakatupu hoi fua koe ha. Because oku apia atu
aki a tātaa mo righteousness mai o tua. Loma wahe tolu vesi manima. A toka taha ko ia, ko hai, ko sisu. Nā e whakaari ari e o tua. Ko e mea whakatupo i fua ia. Tuunga pe i hana tātaa. Tā, ko e ka display ka te tau tolu a kolosi ta mo sisu. Ko hinga pe, ke whakahea ka te tau tolu, ko e ka whohunga e ni whakatupo i fua. Ko cross, we have faith in him, obey him. Kai whakatupo i fua, ki tau tolu ki hoi fua mai ki ka te tau tolu. Mga tuunga pe hana tātaa mo no kolosi. Laksana wahe ua ves waki ke ua. O tau mau ha tau kapo ke tamai. Ke tau roi ai. Ko hai, ko sisu, ko haisi. Pa tau mahin, ko tau kapo whai to tonu. Te ki hangeo ke tau wau loe ma mani o kaka. Pea koe whakatup hoi fua anga whokia, koe hui koe tau mahia. Makatuunga koe e neanga tonu. Mune tau kapo i tau tolu. Makatuunga i hene o wha ko centrality mo essensia no character ko ne ofa pe ko hinga ko ene fe ma o ke pekia ke substitute ko mo ka lava kia ke si o mai o tua ke te ko mo o ikai ke si o mai aki hono afio mai aki hono fofonga o si o mai ke taua ngala ka afio mai o si o mai ki ono alo ko si so klais ke faitun whakatu poi fua angai. Uinga pe, koe ne se hanga redeem, mai tua mai tokata rini, mai whirea koe na blavat ki mua. Koe ne se hanga justify, pe koe ne se hanga reconcile ki tau dolu, ki he process koe ia o ina sanctification, ene maa no ni. E koe fo ihala ia te tau whanonga i pe, ke tangata. Pau tala mai, koe hui koe ngai hia tau tō lupe. Ka koe uhi whoko ngai hia mahaman kotoa. Mahu i ngai hia tokanga makehe o tua ke tekina tolu tui ka tia. Ka koe o mai whanga maari e pe o tua ke tekina tolu ko ia o kei pau, kei tai tui, kei loto whewheka. Koe hui ngai hao mohui muk mohui. Oa te tahanga take for granted o pehe koe life ke ta mea ngā ue e vare aki. Ko pau ke meaningful e ta moui. E ka whese kon ko tau pe, tangata tawita i mi ko yo tua. Pa kone whi mau e whese kon ko tau pe, ke ta turn around in repentance or come to him in faith. Ka lava lewa ke ta process ke ta ua, ke ngai te whitoi whakaukua koe na uravat ki ai. Ke lava ke justify ki ta ua, ke lava ke redeem ki ta ua, pa ke lava ke sanctify ki taua, pa ke lava ke reconcile ki taua, mo propitiate ki taua. Makatunga pe koe ne o wha. Koe ne whaka am ke toko tāra tua pekea. Te everlasting life. Mo nofo tā ngata pe muia. Pea whamatala whake e toka rivitiko. Pea mo ipseri ki hakakai he pelu. Angawe na e whai e tā raiklahi e tā panikari. Mo tempa pare ki mui. I aho mawinga ko ia na ho to taha pe i tau. Pe na iloa le vai ko i aho o i whakarerei. Ko i aho o reconciliation mo i atua. Ko tala noa an ke mawinga o i pekia mo i ngawa sisu. Le vite ko whaitaha no ia. Pe na tauhi a ake ko vinari te pe puha i whakawa. Pe i patop tapu. Ko tau lai klahi, tō taha pē le ngofua, ke hu ki ai tua taha pē e tau. E aha koe whakarerei, po koe aha o reconciliation. Nā e hingoa ai tāpun koula e ake, koe hoi fua anga o i tua, koe mercy seat. Ko tāpuni o ia ke mercy seat. Pe koe nofo anga ofa i ngai vesi o taurea ki ai. Pena tō whaki i he hoifua anga haongo
angela ko salpin koula ewa. I halotu whakahepelu ko e ni, ko e ne ai awhio anga e o tua ko si hawa Elohimi. I aho e whakarelei, na e hua e tau reklahi ke potu tapu, pia ne awe ki ai e insenisi, pia mo e toto o hapulu whila rau, o ne luluku aki a hoi whaanga. Lau ia e Levitiko vai tānu vesuraki e tahi wha. Na whai ene e tau reklahi, i he tā uko toa pe, ke whafufongai a whatomala, pia mo e kore whamore a kotoa a kakai sleri. Ko e hui ko e nau maui, a ngai tutu ni pe lao a e utua. Aia ne whao, i e puha o e fuakawa. Pea peheni ha whakamatala a tohea Levitiko. Levitiko vai tānu vistafa. Pea tene, uhinga ne tarai klahi, toki tato o hame toto me pulu mui, pe tene hafungi aki hono tuhu ki tapa i hoifua anga pe mercy seat, na fuanga ofa, lave ke himi ko ne ko lave ko na fuanga ofa. Ki hahake, pe a foki o hoifua anga tene hafuhi aki, luluku aki, a toto hono tuhu o tua fitu. Na lava ki aige mawinga. Pea mo uhinga. Ko hono uhinga. Whafofonga i e whatomala mo kore whamore ai kotoa isleri. Tau sio rewa ki fumawinga tangata. Tau lai klahi. Ka kua pā whoki ki tomu a wha maoneli i ai mo uia a tangata tau lai klahi. Pe tai mulahi ka pau e hoa tu ia o ke whanua ngala koe tare e pia no ui. Pe ko mea koe nei whai koe ia he kāu ri vai tan koe ia. Kono hai pe fu mai a tari mei tua mo ki whawhangu. Pe koe tai pe koe o mahino e hu makitua o ngau i ki whawhangu. Pe ko mahino lewa wā. Pe ko pau lewa ka ki tā ki whawhangu. Pe koe mea lewa koe nau whinga ke toho ate mo tu tau rai i au. O kwa ke pausi e o tua e no lolo tonga. E koe tau mai ki o tua ko mai e hua ke maanioni. Toke whonke ke tau hua ke maanioni. O tau hua ki pia sisu. Mano tata ke pehe foki. Ki a neanga tonu mo ne alofa. I e tau wau mai ka whakawhu o pehe lewa ai whakamatala i piseri ki kakai he pelu. Ka hea ngai a kalaisi, koe taru e kalahi, o ngai rerei, ka hoko ni. Nā ne fō watu i e tāpane ka lahi, mo hau ange koe aia, nā kai ngāwe haki he ni ma aia koe pēna i kai, o university koe ni. O maaha ne alu aki a toto o kosi, mo e pulu, ka aki pē hono tātaa o nā pē. O ne hu ai, ke tātu o taha pe ke potu toptapuna. O ne lava ia i ha huhu i tā ngata. He ka pawa na lava e toto whanga kosi mo i whanga pulu mo e fuefu o ha pulu whewhine. I hona luluku aki a kakai ko tai maa ka wangahala. Ka pawa na lava e ia ke whakamaa ka kano huanoa a tātaa o kalaisi. Aia nāne o atu e a tai hano mere ki o tua. Whai he lama a lau i tāniti, huanoa e ne whamaa e tātaa ko ia o tau konsenisi, me ngai ngau e mate, ke tau tauhia e o tua umoui. Tau seo rewa ki he mawinga o pekia. Ke whehuna e tō tāpe whai sisu. Aki pēna tātā, koe fōi whilaulau tātua taha, peka ki te whā whilaulau. Ko koe mo au ke taha, hu aki pē hono tātā i e tui. I kaka ngā tahi uto la whaka he pelu vai hiwa vai nesua taha ki ua whā, ua wāno. Kai o maa nāne hoko ko tālu ai klahi. Luluku pehe foki ai tāpani kare, mo nau kotoa o lotu aki ai toto
io e tutuni ai lao o ki kai mi ai ha me a ka o whakamaa aki ai toto. Pia i kai ha lingi toto o ki kai a whamore mori. Aua, tāna e pāu ke whakamaa aki ai ngai mea pehe ai ngai whatatai o ngai mea ia langi. Ka ke whai aki ha whelau lau le lei hake i hena ke ngai mea tonu whakalangi. I tala hai kua hua ka laisi ka potu top tapu me ngapi e ni maa. Ko whakatata pe, o monia, ka ke lang tonu, ke whakahani, ia ke whawhonga o tua matau tolu. Ka e maana e kai tene hu, ke ne oatu o lahi ia. O ange koe hua, kautalu ai ke lahi ke potu top tapu, e tau kotoa lahi hono whea, talu e tanpo o mamani. Ka i hono anga ko e ni, ko tātu o taha e ne hā, i whakaosi, o ngai kua ngā, ke tāmate i, ai hala aki, e ne whelau rawa ana. Taka uhinga ia, e ne pekia. Ke tātu o taha pe fui whelau lau, ke whai ai, ho tau whamoremore. Pea, i he kolosi pe, i hono tātaa, o ne anga tonu, o mātu ngai, e takau ki whānawa e tua. I he tui piki taipe, talango fua. Pea, mo whakato mala, kai lava lewa, a ngai toka a te rini, mo te whakaukau na lava ki mua. Ai, whakatonu ia, justification. Ai, redemption. Ai, reconciliation, propitiation. E tu lava beia, e tau whakato mala, mo tu lolo ki eiki. Ta whaasea ki e himi teo tahano, kane lai hake ai ka kaianga hala, i ngahi one o i he matātahi. Ko e fu totongi lai e eki na ki atu, e hao o mo ui ai a ka kai kutopi. Sio ki he ofa e o tua, ne mga tuunga pe ia, i e ne pekia, ki whamaremare ia e hia kutoa e mamani. Lord, I believe we are sinners more than sands upon the ocean shore. Thou hast for all a ransom paid, for all full atonement made. I he kolosi, the full ransom was totally paid. Therefore, the full atonement was totally given to mankind, based only on true faith and obedience and repentance. Keiki. I whanga ka walo o la te lawe whoki whanga ka walo pe, kare tatau pe a kakai mo e neo ne tahi. Ke lahi pe au pe ki a ke ufi e nawa anghala. He ka hoko mai a aho lahi a whamau. Ko ni pe te tuunga naki ko sisu ko ne pekia. O awea i e kuia. Io, tako mga tuunga pe nia ke tau hawai pe a mehe whamau mo mate taangata. Ke ta taa pe me anga tonu sisu klaisi. O ko mahuinga whoki koe whakakaukau o ka mataaki he him teo tāno. Ko ia pe o vesi whakaosi aki he him whangea tāwalu nau toki lau atu. Pea ku tau mbaa whakamete he tapu ai whakaino hino ta tau pe o ikai hano ngata anga ai mahuinga o i pekia pe koe whelaulau na e whai he alo i atua. Koe hui ke tau mawai ai mata i tofe whakalau maari e mahu inga taha ko ia. Ko whakahingo aki i ro tapu. Hanga hingo ake ke pa tu tau whaidere ai peko heno wi. Ka i he kolosi mo na tata. Nea ngā oku whaingoa e tau tapu e ngai ngoa ke ka i kolosi pe ku lavai ho tau whatonia, justification, lavai ho tau huhui, redemption, lavai ho tau whamoremore, salvation, me whamoui, whakahoi fua, propitiation,
whalerei, reconciliation, ke pēr whaki, ke whatua merie. Hope for anticipation, he koe whatua merie ia ai Christiane. Mga tunga pe tata mo yang tonu mo kolosi. Koe mo i tangata. Pe ai tunga ko lava leva ta wha mo ia. Ko tau salvation. Ko tau mo ui. Pe ka mea mahui ngā ke ilo, pe ilo i pau. I tau la maria ko ta lave moni. Ihe o le lei ofa ai otua. Until the love at Koyuho, Gosperi, San Vital Vistano. That's the good news. Face Kutoi. And I offer pair tua, ke mama nikoni, ne fuaki hano alat of pe taha ke pe kia, pea koia koto pe tuipi tai. Ke maa we mui tangata. I hope to see you. Kapata be, this is the totality of the climax any. For the pinnacle any of the whole Bible. O ku central ki heni. Ta pehe, ko eni ai hai o wholofola, o ku hai kotoa, mate kotoa ke kolosi. Patalene i ke ui e ki whaiwes ko eni ko e uho, o wholofola. Mahu inga au pide tau i loi, ai ngongodere o o wha, ai o tua ke tau mui. Ko ene ai kakana mo erito e ngai malanga na e whai, e sin sentofi. O kune lave i, tau tolu ngai fuhi me tolu koe ni. Kai pēka sona wasere. Kai pēka whoki ka ikani moritoni. Ko ngā hingo a pēa o lave te ki ai koe ngā ine whelave i mo to himi. Ka kui ai kau apostolo, kui ai kau mataki i lotu tonga u tau ilo. Koe makatunga pē e nau mau iwi koe ni. Ui ngā pē koe ngongo de rei ofa akalaisi. E tau hewa aki a himini. Koe tau te whenga ke tau hanga o whamanatu ia ki mamani ai o ngongo de rei o wha koia o tau mau pia me toi tapu. Koe pē whaki pia moe good news of the cross. He kula vai ho tau whatonhia, ho tau huhui, whamare more, ho tau whakahoi fua, whalerei, whatua merie ka te whaki, ki ho tau wha moui. Palmai lau ma vai ni ma veswalu ke iwa. Ka koe o tua, o kune whakahae mo oni o ne o wha ana kia te ki tau tolu. I peki o kalaisi ma tau tolu, lolo tonga o tau ke hala. Pia ka paulewa ko ia, pia kua tau mau eni ai whakatonu ia. I hono tata a pia wanoa o tau whamoui. Ka whai ia te ia me he houhau. Kau ia he palomesi pa mo whakamanak lirei. Kai ke te houhau e o tua ki tangata whanga hala kua. E ngā peka i tata. Nai whai hono hoka i ko i hui ko i ngā hianga hala. A tau tolu. Nai tuki ia ko i hui ko i tau ngahi hia. Pia hiri whaki a te ia ho tau tea whaka merino. Pia ko hono ngai kā ko tau ngai whaito o ia. Ai sea vani matolvis ni ma. Pia ko mataki whake himini ai whakatātā o i aha whakamau. Himi teo taha no. Kai peheka toa pe whaka ngai himi koe ni. Teo taha ni ma, teo taha no, whata walu. Lave pe ia. Ke tātā, kai peheke aha lahi e whamau. Ia aha ko ia o tau, o taha matamate e pe a kofu. Peko te heunga tāu ke tui e kakai anga hala. O pehehe i mini ko tā taa pe o sisu. A kofu pe te unga ko ia tene lava o ofi e tau anga hala. E awe o tua mānu ni. I laine wha osi o himini, o whotu mai ai e tō tāmure toni o ne pehe. Ko hewa pore pe, ko i lauka anga o kakai anga hala e aulai. Ka koe pekia na e whai e sisu ko hoku whawhetongi.
Ko ia I haunga laine whaka osi o himi ko ni. Whangata ono. O whatu ua e moritoni haki fo I koma ngā hoa. Aia ko ni uhinga ko rea ia o whamatala te tau whai. A ki tau toro ang hala ke o tua. Ia himpe tahang me te pehe. Koe mea pehia te tuunga naki. Ko tāta ape sisu. I whakamaulahi, tāta ape sisu. I himini e peheni ai mea e hoko. He ka hoko mai aholahi. Ko eni pe te tuunga naki. Ko sisu kuane pekia maku. Pea ko avea I kuangahala. Pea ia makatuunga ko ia. Ko kau I he lau. Ia makatuunga ko ia. Ko hohi atu koe moau. Ki he whana wai utua. Ko ta hoko ko ea whataha. Pea moe alo ki he taloni. Wow. Ai mawinga I tata. Ko hea mea te ke te unga aki. Ki he langi. Kamata le vai aha koe ni. I he tūpiki tai ki he alo e o tuamu ni peki a. Koe makatuunga pe ia o mo I tangata. Ia I he kolosi. Ne malawa ai ho tau whamorimori. Ne malawa ai ho tau whatonhia. Ne malawa ai ho tau whakarelei pe mo I o tua. Ne malawa ai ho tau whamoi. Pea I makatuunga ko ia o hoi fua mai a o tua te tau tolu. Fie sio mai a o tua ke te koe moau. O I kake makatuunga ia koe fumata koe ni. A makatuunga ia koe fofonga ofa eiki. Ka mo teunga o te teunga ki. Koe tā ape o sisu. Koe ose e tau hime tolu koe ni whangea tā nima. A himi te au tā nima, te au tā ano, whangea tā walu. Peko tui pēr koe e toko nilahi, a ki whamatala no, pēr moaka ana laiso wanu kwhai. Pēr ki tā pukina mato heiki, o whalai atu.